ס'האלט מען דף מ ח עמוד א' אינגאנצן אויבן, פ ו סוער שיום הכפירים וכו', שכתותם בצפון. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מיין די חודש'ליכע sponsors די פעטע רבי חיים מאיר שטעקל מיטן nephew רבי משה ליסאווער, לעילוי נשמת זייערע זיידעס רבי אליעזר בן רבי ישראל אברהם און רבי קלונימוס קלמן בן רבי בנימין עליהם השלום. ס'איז געשטאנען אין די משנה, פר ושעיר של יום הכיפורים, די special קרבנות פון יום כיפור, וכו', שחיטתן בצפון האט מען געדארפט שעכטן צפון זייט. פרעגט די גמרא מכדי, לאמיר זען, וואס איז די עיקר מקור פון די דין פון צפון, אז קדשי קדשים דארף מען שעכטן בצפון, בעולה כתיב שטייט ביי די פרשה פון עולה, די פסוק זאגט ושחט אותו על ירך המזבח צפונה לפני ה', און פון דארט לערנט מען ארויס אויף אלע אנדערע קרבנות דארף אויך זיין צפון זייט, so who's די מלמד, ווער איז דער רבי וואס זאגט ס'דארף זיין צפון זייט, דער קרבן עולה. אויב אזוי, ניתני עולה ברישא זאל דער ערשטער זיין אויפן list, דער קרבן עולה, היות די גאנצע מקור פון אלע קדשי קדשים אז ס'דארף זיין צפון זייט איז די עולה, לכאורה דארט שטייט עס מפורש, אויב אזוי זאל, און מ'לערנט ארויס אלע קרבנות פון דארט, זאל ער זיין דער ערשטער, פארוואס האט מען קודם מקדים געווען חטאת? זאגט די גמרא חטאת איידי דאתא מדרשא חביבא ליה, since ס'איז געווען א לומדישע give and take back and forth, מ'האט ארויסגעלערנט אז די חטאת דארף זיין צפון זייט as well פון א דרשה, שטייט נישט בפירוש אין די תורה, א זאך וואס קומט אן שווער מ'האט געהארעוועט דערפאר, האט א special חשיבות, א special place אין everybody's heart, ממילא האט מען דאס געשריבן פריער, even though די עולה איז די מקור דערצו, אבער היות די עולה האט נישט קיין חידוש, די תורה זאגט עס אפן, די חטאת האט יא א חידוש ממילא הייבט מען אן מיט חטאת. פרעגט די גמרא אויב אזוי וניתני חטאת החיצונית ברישא, אויב דו זאגסט אז די reason פארוואס any זאך וואס האט א דרשה has a special place און קומט פריער, די חטאת חיצוניות לערנט אויך דורך א דרשה, וואלט דאס געדארפט שטיין פאר די חטאת פנימיות, פארוואס האט מען געפעדערט די חטאת פנימיות? זאגט די גמרא איידי דנכנס דמן לפני ולפנים, די פר ושעיר פון יום כיפור גייט די בלוט אריין ממש אין קודש קדשים, אויב אזוי זיי זענען רעבישע אייניקלעך זיי גייען אויבן אן, חביבי ליה האבן זיי א special פלאץ האט מען עס געשריבן פארדעם פאר די אנדערע חטאות. זאגט די גמרא וצפונה בעולה היכא כתיבא ווי טאקע שטייט זאגסטו מקור איז עולה אבער לאמיר זעהן ביי עולה אליינס ווי exactly שטייט אז מען דארף עס שעכטן צפון זייט ווייל די תורה האט געזאגט אז די עולה קען זיין אדער מן הבקר אדער מן הצאן און נאכדעם זאגט די תורה אז אויב איז עס מן הבקר און נאכדעם רעדט מען וועגן אם מן הצאן. נאר ביי די צווייטע חלק ביי די אם מן הצאן שטייט ואם מן הצאן, דארט שטייט ושחט אותו על ירך המזבח צפונה, so די ואם ביי צפון איז שטייט ביי די צאן, so וצפונה בעולה היכא כתיב, זאגט מען ביי די פרשה פון עולה וואס קומט מן הצאן שטייט ושחט אותו על ירך המזבח צפונה, so ממילא זעהן מיר אז ס'דארף זיין צפון זייט, אבער אשכחן ווער איז ביי צפון זייט? בן צאן. בן בקר מנלן אז ווען מ'ברענגט א עולה פון א בקר, וויאזוי ווייסט מען אז ס'דארף אויך זיין צפון זייט? אמר קרא שטייט אין פסוק ביי אנהייב פון די פרשה פון די עולה פון צאן גלייך נאך די עולת בקר, ואם מן הצאן, מ'דרש'נט די ו' מוסיף על ענין ראשון, it's a connection, ו' מיינט and, and מיינט we're connecting two things, די אות ו' פון אנהייב פסוק קומט מקיש צו זיין די פרשה צו די פרשה וואס איז געשטאנען פריער, צו זאגן אז די דינים זענען גלייך. וללמוד עליון מתחתון גייט ארויסלערנען אז דאס וואס שטייט אין די אויבערשטע פסוקים די ערשטע פרשה די עולת בקר גיי איך ארויסלערנען מן התחתון דאס איז פון די צווייטע פרשה וואס שטייט אונטער דעם די עולת צאן just like די עולת צאן דארף זיין צפון זייט אזוי אויך די עולת בקר דארף אויך זיין שעכטן אין צפון זייט. זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר דאס איז זייער גוט לויט דעם וואס דרשנ'ט אז די ו' איז מוסיף על ענין ראשון למדין קען איך ארויסלערנען די עליון פון די תחתון אזוי ווי מען האט געשמועסט. אבער אלא למאן דאמר, ס'דאך דא א שיטה וואס האלט אין למדין, איך לערן נישט ארויס די עליון פון תחתון, ער דינגט זיך אויף די דרשה פון פסוק און האלט איך קען נישט ארויסלערנען דורך די ו' ההיקש איינס צום צווייטן, מאי איכא למימר, וואס וועסטו דאמאלס זאגן, וויאזוי ווייסט אז די עולת בקר דארף זיין שעכטן אין צפון זייט, און די גמרא גייט זאגן ווי זעה איך טאקע די מחלוקת אז תנאים דינגען זיך אריין אין די הלכה צו ו' מוסיף על ענין ראשון אדער נישט, מ"ח עמוד א', דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אנהייב פון די אשם תלוי, א אשם תלוי מיינט ספק. ווען ברענגט מען דאס? אויף א ספק עבירה. so די basic definition פון א אשם תלוי די משל איז, ווען איינער האט עובר געווען א עבירה וואס ווען ס'וואלט געווען במזיד וואלט געווען א חיוב כרת און בשוגג א חיוב חטאת. למשל, ס'ליגן דא צוויי שטיקלעך פלייש, ער מיינט אז ביידע פלייש זענען כשר'ע פלייש, ס'איז no issue, ער האט געגעסן איינע פון זיי, ער ווייסט נישט וועלכע פון זיי האט ער געגעסן. קומט אריין דער בעל הבית פון די רעסטוראנט זאגט אוי וויי דו האסט געגעסן די איינע פון די שטיקלעך פלייש, איינס איז געווען זיכער חלב, יעצט די ספק איז אויב ער האט געגעסן די חלב אדער ער האט געגעסן די איסור, it's a fifty fifty, היות ס'איז א ספק האט די תורה געזאגט איך וויל זאלסט ברענגען א אשם תלוי, אשם תלוי מיינט basically ס'איז תלוי בספק, we don't know אויב דאס עובר געווען אדער נישט, now די אשם תלוי, ס'איז א ספק חטאת, ס'איז א ספק, we don't know, ס'איז א temporary ארויסגיין, now in other words, ס'געבט נישט קיין full fledged כפרה. און איינמאל דו גייסט אויסגעפינען אז האסט זיכער עובר געווען, גייסטו דארפן ברענגען א regular קרבן חטאת. ס'איז temporarily ביז דו געפינסט אויס, ביז מען גייט מברר זיין וואס די צווייטע שטיקל פלייש איז געווען, ממילא ביי process of elimination אז צו קענען וויסן, דארף מען דארף מען ברענגען די אשם תלוי וואס דאס וועט זיין protection פון יסורים ביז דו וועסט וויסן אויב דו האסט עובר געווען. אויב דו גייסט אויסגעפינען האסט עובר געווען, האסטו נישט באקומען קיין כפרה פון די אשם תלוי, עס דארפן גיין פאר ברענגען א special קרבן. דאס די פרשה איז געשריבן געווארן די אשם תלוי גלייך נאך די previous פרשה די אשם מעילות, וואס דאס ברענגט מען ווען מען האט מועל בהקדש געווען בשוגג. so דארט איינער איז נהנה מן השוגג מן ההקדש דארף ער ברענגען א קרן חומש ואשם. אין other words, ער צאלט לאמיר זאגן ער האט נהנה געווען הונדרעט דאלער ווערט דארף ער צאלן די הונדרעט דאלער plus א פיפטל plus ברענגען א קרבן אשם. שטייט אין פסוק דארטן ואם נפש וגומר, דרש'ט דאך די ו' איז מוסיף על ענין ראשון, צוצוגלייכן די עליון צו תחתון לחייב ווייל ספק מעילות אשם תלוי, אז אפילו ביי אשם ביי אשם מעילות איז אויך דא די temporarily ביז די ווייסט זיכער אויב דאס עובר געווען אדער נישט, דארפסטו ברענגען א אשם תלוי, ווייל קען זיין דאס עובר געווען דברי רבי עקיבא אזוי האלט רבי עקיבא. לאמיר זאגן ס'איז געלעגן דארטן א קאר פון הקדש און א קאר פון חולין, ער האט גענומען איינעם פון זיי, ווייסט נישט וועלכע ס'איז געווען, ער געפינט אויס שפעטער איינער פון זיי איז געווען הקדש, מספק דארף מען ברענגען די אשם תלוי, אזוי האלט רבי עקיבא. ווייל וחכמים פטר'ן און חכמים זאגן ניין אשם תלוי does not apply ביי אשם מעילות. די סברות המחלוקת איז נישט געשטאנען דארטן. מילא, לכאורה גייט מען זאגן והא קא מיפלגי מחלוקת רבי עקיבא און די חכמים איז as following, מר סבר רבי עקיבא האלט, למדין איך לערן ארויס עליון מתחתון דורך די ו' המוסיף ביי די על ענין ראשון, איך גיי זאגן אז ס' connect די צוויי, ממילא אזוי ווי אשם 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 תלוי applies צו אנדערע הלכות ביי פלייש למשל, it also applies צו אשם מעילות, ווייל די ו' connects, און מר סבר די חכמים האלטן אין למדין און ממילא גייט מען האלטן אז ס'פטור, ממילא קומט אויס אז די רבי עקיבא און די חכמים דינגען זיך אריין אין די יסוד צו ו' מוסיף על ענין ראשון אדער נישט, אבער לויט די חכמים וואס האלט אז איך לערן נישט איך connect עס נישט, אויב אזוי גיי we're back to square one, פון ווי ווייסטו אז די עולות בקר דארף זיין שעכטן בצפון ווייל האסט נאר ארויסגעלערנט דורך א ו' מוסיף על ענין ראשון, אויב דו האלטסט נישט פון די יסוד וויאזוי ווייסטו עס דארף זיין צפון זייט? אמר רב פפא זאגט רב פפא אזוי, דכולי עלמא למדין יעדע איינער האלט סיי רבי עקיבא סיי די חכמים האלטן למדין עליון מתחתון, און ממילא לגבי אונזער ענין וואס אונז שמועסן מיר דא גייט יעדע איינער ארויסלערנען כ'לערן ארויס די עולת בקר פון די עולת צאן אז מ'דארף עס שעכטן אין צפון זייט. די reason פון רבי עקיבא פארשטייען מיר זייער גוט, ער לערנט ארויס פון נפש, כ'לערן די ו' connects עליון מיט תחתון, כ'בין מחייב א אשם תלוי אויף ספק מעילות. והיינו טעמא דרבנן די חכמים וואס פטר'ן זאגן, ווייל נאמר כאן באשם תלוי שטייט מצוות. די פסוק זאגט ואם נפש כי תחטא ועשתה אחת מכל מצוות השם. ונאמר בחטאת חלב שטייט אויך די ווארט מצוות, so חטאת חלב איז א regular קרבן חטאת, א זאך וואס במזיד איז א איסור כרת בשוגג א קרבן חטאת, it's known as חטאת חלב ווייל דארט האט די תורה געשריבן די דין פון קרבן חטאת, און אויך טייל ראשונים ווילן זאגן ווייל ס'איז די most common חטאת וואס איז געווען, יעדער איינער האט געשחט'ן בהמות אמאליגע צייטן, מ'האט זיך געדרייט ביים butcher, it was very common אז by mistake האט מען געגעסן חלב, so ממילא גיי איך ארויסלערנען א גזירה שווה צווישן חטאת צו אשם תלוי. מה להלן אזוי ווי ביי א חטאת, דבר שחייבין על זדונו כרת איז דווקא ווען ברענג איך א חטאת, דווקא אויף א זאך וואס במזיד איז דא כרת ווייל שגגתו חטאת, אף כאן אזוי אויך די אשם תלוי איז only אויף אזא סארט זאך שחייבין על זדונו כרת ווייל שגגתו חטאת, מה שאין כן מעילה וואס איז נישטא קיין כרת במזיד, אויב אזוי בספק גייסטו נישט דארפן ברענגן קיין אשם תלוי. ורבי עקיבא, וויאזוי גייט ער פארענטפערן די גזירה שווה אז מען ברענגט נישט קיין אשם תלוי ביי ספק מעילה? רבי עקיבא לערנט ארויס פון די גזירה שווה א צווייטע הלכה, אז מה להלן אזוי ווי ביי חטאת בקביעה איז דווקא ביי אזא סארט חטאת וואס doesn't change due to financial status, א ארמאן און א עושר ברענגען די זעלבע קרבן די זעלבע בהמה, אף כאן ביי אשם תלוי איז נאר בקביעה אויף אזא ספק עבירה וואס איז א set price, א set חטאת, א קביעות'דיגע פרייז. לאפוקי חטאת דטומאת מקדש וקדשיו, ביי טומאת מקדש וקדשיו איז די עולה ויורד היא, ס'ווענדט זיך טאמער וויפיל די מענטש קען afford ן, א ארעמאן וועט ברענגען אפשר א פייגל, גאר א גרויסע ארעמאן וועט ברענגען א קרבן מנחה, דער גביר גייט ברענגען א בהמה, און since דא איז נישטא קיין חטאת קביעה ברענג איך נישט אויף די ספק א אשם תלוי, אבער לגבי ספק מעילות לערן איך נישט ארויס די גזירה שווה מען זאל פטר'ן פון אשם תלוי ווייל די גזירה שווה דארף איך האבן פאר עפעס אנדערש צו פטר'ן ספק טומאת מקדש וקדשיו אז דארט apply ט נישט די אשם תלוי. אבער רבנן, וויאזוי גייען זיי ענטפערן די ווערטער פון רבי עקיבא? לכאורה איז דא א גזירה שווה, איך דארף עס האבן פאר עפעס אנדערש. זאגט די גמרא, זיי האלטן, די חכמים האלטן, אין גזירה שווה למחצה. ווייל גזירה שווה קען איך ארויסלערנען אדער אלעס. אדער גארנישט, אדער א hero אדער א zero. איך קען נישט ארויסלערנען א האלבע גזירה שווה צו זאגן איך לייען ארויס איין הלכה די צווייטע חלק נישט. אזוי ווי איך לערן ארויס פון א גזירה שווה צו פטר'ן די אשם תלוי ביי א ספק טומאת מקדש וקדשיו, קען איך אויך ארויסלערנען פון די זעלבע גזירה שווה א ספק מעילות אז מ'איז פטור. און היות ער האלט אז איין גזירה שווה למחצה, און אונז האבן געלערנט פון די גזירה שווה אז ס'דארף זיין similar צו חטאת חלב, דארף עס זיין similar מיט צוויי זאכן. number one, ס'דארף זיין א קרבן קבוע that doesn't change due to financial status. number two, אז ס'זאל זיין אויף אזא סארט עבירה וואס בזדון, במזיד, איז דא א איסור כרת, מה שאין כן מעילה וואס נישטא קיין במזיד קיין איסור כרת. רבי עקיבא נמי לכאורה אין גזירה שווה למחצה, פארוואס לערנסטו ארויס צו פטר'ן ספק מעילות פון, קומט אויס אויב אזוי פארוואס לערנסטו נישט ארויס פון די גזירה שווה צו פטר'ן ספק מעילות פון אשם תלוי? זאגט די גמרא אין הכי נמי, ביסט גערעכט איך האלט אויך אין גזירה שווה למחצה, אונז וואלטן געדארפט ארויסלערנען פון דא אז א ספק מעילות איז פטור פון א אשם תלוי, והכא בהא קמיפלגי דא קריגן זיך רבי עקיבא מיט די חכמים קריגן זיך אריין אין די following מחלוקת. רבי עקיבא סבר רבי עקיבא האלט ואם נפש כתיב ו' מוסיף על ענין ראשון און איך גיי ארויסלערנען די עליון מתחתון, כ'גיי מחייב זיין א אשם תלוי ביי א ספק מעילות ווייל די צוויי זאכן זענען connected מיט די ו' that connects the two. און דער לימוד פון די היקש פון ו' מוסיף לערנט מיך ארויס אז איך קען נישט פטר'ן פון די גזירה שווה פון מצוות מצוות. פרעגט די גמרא ורבנן נמי הא כתיב ואם נפש, לויט די חכמים שטייט דאך ואם נפש, די ו' איז מוסיף על ענין ראשון מחייב צו זיין אשם תלוי א ספק מעילות, פארוואס האלטן זיי זיי זענען פטור? so לכאורה ווי מען האלט יעצט איז דא א סתירה צווישן צוויי לימודים, מצד אחד איז דא די גזירה שווה וואלט געדארפט זיין די דין איך ברענג נישט קיין אשם תלוי אויף ספק מעילות, מצד די היקש וואלט איך געדארפט זיין פארקערט, זאל זיין חייב א אשם תלוי אפילו ביי מעילות, so who איז stronger, who is gonna overpower who, איז די היקש שטערקער צו די גזירה שווה שטערקער? לימא בהא קמיפלגי קען זיין דאס איז די מחלוקת, דמר סבר רבי עקיבא האלט היקש עדיף ווען איך האב א choice פון גזירה שווה versus היקש גיי איך גיין מיט די היקש און ממילא לערנט איך ארויס פון די היקש מחייב צו זיין א אשם תלוי אויף ספק מעילות און איך לערן נישט ארויס פון די גזירה שווה אים צו פטר'ן. ומר סבר די חכמים האבן געהאלטן גזירה שווה עדיף אז א choice צווישן גזירה שווה און היקש I'm gonna go with the root פון די גזירה שווה לערן זיי ארויס פון די גזירה שווה צו פטר'ן איך לערן נישט ארויס פון די היקש ו' מוסיף אים מחייב צו זיין לכאורה האבן מיר דא א גוטע סברת המחלוקת. די גמרא לויט דכולי עלמא everybody agrees דהיקש עדיף א היקש איז שטערקער איז א choice היקש גזירה שווה גיי איך גיין מיט די היקש אויב אזוי וואלט איך געדארפט ארויסלערנען פון די היקש איך בין מחייב אויף ספק מעילות א אשם תלוי נישט ארויסלערנען פון די גזירה שווה צו פטר'ן אויף די אשם תלוי אבער ואמרי לך רבנן מיט דעם אלעם גייען די חכמים זאגן איך קען נישט ארויסלערנען פון די היקש אים מחייב זיין ווייל די היקש איז used for a different לימוד איך דארף עס האבן פאר עפעס אנדערש נאר תחתון הוא דגמר מעליון די צווייטע פרשה פון די אשם תלוי לערן איך ארויס פון די אויבערשטע פרשה פון די אשם מעילות לאשם בכסף שקלים, אז די אשם תלוי דארף זיין with די minimum amount פון 2 שקלים לכל הפחות, אזוי ווי שטייט אין תורה ביי אשם מעילות, איך דארף האבן די היקש שלא תאמר זאלסט נישט זאגן לא יהא ספקו חמור מוודאו, אז ס'זאל נישט זיין די ספק הארבער ווי די וודאי. וואס הייסט? מה וודאו? ווען איינער איז עובר א עבירה מיט א זיכערקייט און ווייסט ער האט עובר געווען, חטאת בת דנקא דארף ער ברענגען א חטאת with א minimum charge פון א דנקא, א דנקא איז א זעקסטל פון א דינר, אויב אזוי אף ספיקו ווען דו האסט א ספק א אשם תלוי, אשם בר דנקא זאל אויך נאר זיין א בר דנקא, א זעקסטל פון א דינר, פארוואס? ווייל ס'קען נישט זיין די ספק זאל זיין הארבער ווי די וודאי, it doesn't make sense, אויף דעם דארף איך האבן די היקש, ניין ס'איז נישט ריכטיג, נאר די אשם דארף זיין. די אשם תלוי דארף זיין לכל הפחות 2 סלעים. און על כל פנים, היות איך דארף האבן די היקש פאר די הלכה גיי איך ארויס און איך לערן נישט ארויס פון די היקש עליון מתחתון מחייב צו זיין א אשם תלוי בספק מעילות, כ'האב נישט די לימוד פון די היקש לערן איך ארויס פון גזירה שווה אז מ'איז פטור. קומט אויס למעשה די ספק איז הארבער ווי די וודאי. די reason אויף דעם איז די סברה פון די שיטה איז פארוואס טאקע איז א ספק הארבער ווי א וודאי? ווייל ווען א מענטש ווייסט ער האט געזינדיגט, גייט ער תשובה טון, למעשה ער גייט ליינען קריאת שמע, ער גייט תשובה טון ביינאכט, ער וועט גיין אין מקווה אינדערפרי, ער גייט תשובה טון ראש חודש, יום כיפור, יום כיפור קטן, sometime, somewhere, somewhat גייט ער תשובה טון. אבער ווען ער טוט, ווען ער, ווען א מענטש טראכט אז ער האט נישט געזינדיגט, אדער ס'איז נאר א ספק אויב ער האט געזינדיגט, גייט ער נישט חוזר זיין בתשובה, he is fine, ער איז שלום עלי נפשי, I'm fine. No comment. איך קען נישט, קען עס נישט איבערזאגן, איך קען עס נישט אפפרעגן, און שוין. now, similar צו דעם שרייבט רש"י אין מסכת ביעא דף י"ז עמוד ב', אז ווען איינער טוט עפעס בערמה מיט א חכמה'לע, you try to fool the system, קנס'נט מען אים מער ווי א מזיד. די reason איז ווייל דער מזיד ווייסט כאטש ער געדארפט תשובה טון אויף זיין עבירה, איז אים נישט אזוי שטארק מחמיר, ער האט שוין טון זיין תשובה, ער גייט גיין צו א רב און באקומען א דרך תשובה. מה שאין כן ווען ער גייט מיט א הערמה, ער טראכט ער האט געטון א חכמה'לע, he fooled the system, דארף ער בכלל נישט תשובה טון. אויב אזוי איז דא א גרעסערע קנס אויף דעם. א similar מחשבה צו דעם שטייט אין סנהדרין די גמרא, דף קג עמוד א', ונגע לא יקרב באהליך, ס'איז א ברכה, דוד המלך האט געבענטשט שלמה המלך, ער האט אים געזאגט ונגע לא יקרב באהליך, האט ער געווינטשן זאל שלא תמצא אשתך ספק נידה ווען דו קומסט צוריק פון די וועג, און רשי איז מסביר פארוואס כאפט אן די גמרא ספק נידה, ווען די, אפשר זאל מען אנכאפן א וודאי נידה, קומט צוריק פון וועג זאל די פרוי זיין ריין, נאר וואס דען ווען זאגט רשי אז ווען א פרוי איז זיכער נישט ריין איז נישט אזוי שווער זיך צו שיידן, ער ווייסט ס'איז אסור און ממילא ער מאכט שלום מיטן מצב, אבער ווען ס'איז נאר א ספק זאגט די יצר הרע דו האסט סתם נערוועזקייט און זי איז בעצם ריין, האסט סתם פרומענישן, האסט OCD, ממילא איז די נסיון זייער שטארק זיך צו קענען שטארקן, דאמאלסט און אויף דעם איז די ברכה, זאלסט נישט טרעפן א פרוי און די כפרה בדבר זה דארף זיין הארבער פון דעם. אזוי ווי מ'זעט ביי די וואך אין די פרשה ביי די עקידה, די עיקר שוועריקייט פון די נסיון, again פון די עשרה נסיונות איז געווען די יצר הרע געקומען און צומישט אברהם אבינו, ער האט געזאגט ווי קען זיין אז דאס איז די רצון השם, די אייבערשטער האט דאך יעצט געזאגט כי ביצחק יקרא לך זרע, וויאזוי קען עולה על הדעת זיין אז really וויל די אייבערשטער זאלסט אים שעכטן, און לכאורה דארפסט דאך האבן המשכה פאר כלל ישראל, דארפסט האבן אידישע דורות, און דאס האט געקענט צומישן די מענטש, קען זיין אפשר טאקע, maybe he is right. נאר די שטארקייט פון אברהם אבינו איז געווען, ער האט געזאגט איך ווייס נישט קיין חכמות, איך ווייס נישט קיין חשבונות, איך ווייס וואס דער אייבערשטער האט מיר געזאגט, דער אייבערשטער האט יעצט געזאגט שעכטן, דאס דארף איך טון. האט דער באבובער רב זכרונו לברכה געזאגט אויף אופן פלא, וואס איז טאקע די הוה אמינא אברהם אבינו האט געטראכט, וואס איז געווען זיין מחשבה דעמאלס, אויב האט דער אייבערשטער יעצט געזאגט כי ביצחק יקרא לך זרע, וואס איז געווען די הוה אמינא ער זאל אים שעכטן? נאר וואס דען, כדי צו קענען מקבל זיין אזא מין צוואה פון אייבערשטן, צו לייגן א קינד אויף די עקידה, דאס איז נאר שייך ווען מען דינט די אייבערשטער מיט א בלינדע אהבה, מיט אזא מין אהבה אן קיין חשבונות, אזוי ווי א טאטע צו א זון איז אן קיין חשבונות, אזא מענטש קען הערן פון די אייבערשטער אזא סארט גזירה, אבער דער וואס דינט די אייבערשטער אזוי ווי א עבד לאדונו, איז נישט שייך צו צוצוקומען צו הערן אזא צוואה פון באשעפער, ס'איז נישט מעגליך צו מקבל צו זיין. דאס איז פשט כי ביצחק, דאס הייסט דורך די עבודה פון יצחק, ביצחק, דורך די עקידה, יקרא לך זרע, גייט מען קענען ווערן אנגערופן זרע השם, נישט נאר זיין עבדי השם. און צום סוף איז טאקע ביידע געלונגען, סיי עס איז געווען א כלל ישראל, און סיי ער האט געוויזן די געוואלדיגע אהבה צום אייבערשטן אזוי ווי דער פסוק זאגט זרע אברהם אהבה. נאר רבי עקיבא, רבי עקיבא וואס נוצט די היקש עליון מתחת מחייב צו זיין האשם תלוי בספק מעילות הא ספרים מנא ליה, וויאזוי ווייסט אז האשם תלוי דארף זיין מיט די מינימום פון צוויי סלעים? לכאורה לשיטתו לערן איך נישט ארויס פון די היקש אז ס'דארף זיין האשם תלוי בספק מעילות. זאגט די גמרא נפקא ליה רבי עקיבא לערנט עס ארויס מזאת תורת האשם אז תורה אחת לכל האשמות און היות אשם מעילות דארף זיין צוויי סלעים לערן איך ארויס פאר די אנדערע האשמות including אשם תלוי אז ס'דארף זיין at least צוויי סלעים. זאגט די גמרא תינח, דאס איז זייער גוט לויט די שיטה מאן דאית ליה תורת, דער וואס לערנט די היקש פון די ווארט תורה אז ס'דא א מחלוקת אין מסכת מנחות, איינער האלט יא דערפון און איינער האלט נישט דערפון, לויט די שיטה וואס האלט דערפון איז דא גייסט אויך זאגן אלע האשמות זענען צוגעגליכן ווייל ס'שטייט תורת האשם it's across the board. אבער מאן דלית ליה תורת, איינער וואס האלט נישט די לימוד פון תורת, האלט נישט די היקש פון די ווארט תורת לשיטתו איז נישטא מיט וואס צוצוגלייכן אלע האשמות איינס צום צווייטן, מהיכא גמר וויאזוי גייט ער ארויסלערנען אז די אשם תלוי has to have a minimum price פון צוויי סלעים, אויף דעם זאגט די גמרא גמר, ער לערנט עס ארויס פון א גזירה, אנדערע גזירה שווה בערכך בערכך, ביי די איל האשם שטייט בערכך, ביי אשם תלוי שטייט אויך די לשון בערכך, ביי איל טמא מן הצאן בערכך לאשם, ביי אשם מעילה שטייט אויך בערכך, איל טמא מן הצאן בערכך כסף שקלים משקל הקודש לאשם, לערן איך ארויס פון א גזירה שווה די אשם תלוי פון אשם מעילות אז ס'מוז זיין with a minimum פון צוויי סלעים. זאגט מיר okay דאס איז אלץ זייער גוט, תינח היכא דכתיב בערכך, די פלעצער ווי שטייט טאקע בערכך, באשם תלוי, אשם גזילות, איל טמא מן הצאן, בערכך לאשם, okay ביסטו פיין אז ס'איז גזירה שווה איך לערן ארויס פון אשם מעילות, ס'דארף זיין א minimal wage אויף שני סלעים, אבער אשם שפחה חרופה דלא כתיב ביה בערכך, דארט שטייט נישט די ווארט בערכך, מאי איכא למימר, וויאזוי ווייסטו אז אשם שפחה חרופה דארף אויך זיין מינימום פון צוויי סלעים? זאגט די גמרא לויט רבי עקיבא גמר גייט ארויסלערנען אשם שפחה חרופה פון א גזירה שווה פון באיל באיל. ביי שפחה חרופה שטייט באיל האשם, ביי אשם מעילות שטייט והכהן יכפר עליו באיל האשם, לערן איך ארויס א שפחה חרופה פון די אז ס'דארף זיין צוויי סלעים פון אשם מעילות. קומט אויס דא א מחלוקת צווישן רבי עקיבא און די חכמים, אויב איך לערן ארויס פון אשם מעילות אז ס'גייט אן די דין פון אשם תלוי בספק אדער נישט. אבער יעדע איינער איז מודה אז ווען ס'שטייט די ו' בפרשה אחרונה גיי איך זיכער צוגלייכן צו די פרשה ראשונה. so די שאלה יעצט וויאזוי ווייסט מען אז א עולת בן בקר דארף האבן צפון זייט, לכאורה זיכער לערן איך עס ארויס פון די עולה פון צאן. so ס'איז קלאר אז די שחיטה בצפון ביי קרבן עולה פון די צאן שטייט בפירוש, עולת בקר לערנסטו ארויס פון די ו' מוסיף על ענין ראשון, יעדע איינער agree ס צו די הלכה, יעצט וויאזוי ווייסטו אבער די הלכה אז צפון ביי א קרבן חטאת? so חטאת מנלן דבעיא צפון, ווער זאגט ווי איז די מקור דערצו? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ושחט את החטאת במקום העולה, אונז האבן שוין געלערנט אז די עולה דארף זיין אין צפון זייט, אויב אזוי שטייט אין פסוק די חטאת זאל זיין אזוי ווי די עולה, עס דארף אויך זיין אין צפון זייט. ווייל ביי די קרבן חטאת שטייט פון נפש אחת סחטו בשגגה. כ'האב געזען אין די רבי יצחק זילבערשטיין ברענגט אין זיינע ספרים אז רוב כלל ישראל ווען מען refer ט צו רבי יונתן אייבעשיץ זאגט מען די רבי רבי יונתן. מען זאגט נישט זיין נאמען אפילו. און לכאורה הלא דבר הוא, ס'מוז דאך, ס'מוז דאך, וויאזוי איז דאס געשען, וואס איז פשט דערפון? זאגט ער אין די הקדמה צו יערות דבש ברענגט ער פון ספר דרך הנשר, דרך הנשר איז געווען א איז א ספר פון תולדות פון רבי נתן אדלער, און ברענגט ער דארטן אז דער חתם סופר האט אויך מורא'דיג מקפיד געווען צו רופן די רבי רבי יונתן אזוי די רבי רבי יונתן, זאגט ער די reason אויף דעם איז, אינטערעסאנטע זאך, דער רבי רבי יונתן האט געהאט א זון וואס האט געהייסן באראן ר' וואלף אייבשיץ, אין other words ער איז געווען א תקופה וואס ער איז נישט געווען אזוי ערליך, און האט ער מחזיר געווען בתשובה דורך דעם וואס ער האט זיך מגלה געווען בהקיץ נאכדעם וואס ער איז שוין וואס רבי רבי יונתן איז שוין נפטר געווארן, ס'איז געווען ערב יום כיפור, שוין נפטר געווארן, ער האט זיך מגלה געווען בהקיץ מיט א warning, טאמער עסט נישט תשובה טון, it's not gonna end well. און ממילא זאגט ער חתם סופר, איינער וואס האט אזא כח וואס קען צוריק קומען בהקיץ לאחר מותו, אויף אזא מענטש דארף מען רופן רבי, אבער נישט אלס א title, דער רבי רבי, נאר ס'זאל זיין א חלק פון די נאמען, דאס איז זיין נאמען דער רבי רבי יונתן. יא, פארוואס טאקע פונקט דער title רבי? ברענגט ער דארטן בשם א תלמיד חכם אחד, אז דער רבי יהודה הנשיא, רבינו הקדוש, ווערט געברענגט אין די גמרא אז ער איז אויך צוריק געקומען צו זיין משפחה בהקיץ לאחר מותו, נישט נאר דאס, די גמרא זאגט נאך אז ער האט געמאכט קידוש יעדע פרייטאג צונאכטס פאר די משפחה. זאגט רבי יהודה הנשיא ווערט אנגערופן בפי כל, רבי, רבינו הקדוש. זעהן מיר א מענטש וואס קען צוריקקומען, וואס קען מאכן די U-turn, נישט צו קומען בחלום, נאר בהקיץ, צו צו מעורר זיין א צווייטן, אזא מענטש רופט מען רבי, און פארדעם האט מען גערופן די רבי רבי יונתן בשם די נאמען רבי. על כל פנים, שטייט ביי די חטאת, ושחט את החטאת במקום העולה, און ממילא אזוי ווי די עולה דארף זיין צפון זייט, אזוי דארף די חטאת אויך זיין צפון זייט. זאגט די גמרא אשכחן שחיטה, מען זעט טאקע שחיטה דארף זיין בצפון זייט, קבלה מנלן, וויאזוי ווייסט מען דארף מקבל זיין די בלוט אויך אין צפון זייט? דכתיב שטייט אין פסוק גלייך נאך די פסוק פון שחיטה ושחט את החטאת במקום העולה שטייט אין פסוק ולקח הכהן מדמה, די לקיחה דא מיינט קבלת הדם, און היות עס שטייט איינס נאנט צום צווייטן שטייט במקום העולה מיינט די קבלת הדם דארף אויך זיין דווקא ביי צפון זייט. זאגט אים רבי מקבל עצמו מנלן, דער כהן וואס מקבל די בלוט, וויאזוי ווייסט אז ער אליינס דארף זיין אין צפון זייט, איך פארשטיי טאקע די כלי דארף זיין צפון זייט, ווער זאגט אז דער כהן דארף זיין אין צפון זייט, נישט אז דער כהן קען שטיין אין דרום זייט און אריינשטעקן די כלי אין צפון זייט, אמר קרא שטייט אין פסוק ולקח, ולקח הכהן, דרש'ן דאך די פסוק like a play on words, כאילו עס איז צוויי אנדערע ווערטער צוזאמענגעלייגט, לא יקח, ער זאל זיך אליינס נעמען, דער כהן זאל זיך נעמען צו די מקום הדם, ער זאל זיך אוועקשטעלן דארט ווי מען דארף מקבל זיין די בלוט אין צפון זייט. זאגט מיר okay איך זעה מען דארף עס טון, אשכחן למצוה, it's recommended, די לכתחילה'דיגע מצוה איז די כהן זאל שטיין אין צפון זייט. לעכב, וויאזוי ווייסטו אז טאמער נישט איז עס בדיעבד האסטו נישט יוצא געווען מנין, וויאזוי ווייסטו אז די עבודה איז פסול? זאגט די גמרא קרא אחרינא כתיב ס'דא א צווייטע פסוק ביי די קרבן חטאת וואס די נשיא ברענגט, די שעיר נשיא, ושחט אותו במקום אשר ישחט את העולה, ותניא היכן עולה נשחטה ווי האט מען געשחט'ן די עולה? בצפון, אויב אזוי אף זה די שעיר פון די נשיא דארף מען אויך שעכטן בצפון, דאס איז במקום אשר ישחט את העולה צו זאגן אז מען דארף עס שעכטן אין צפון זייט, מ"ח עמוד ב'. פרעגט די גמרא וכי מכאן אתה למד לערנסטו דען די הלכה אז די שעיר נשיא דארף מען שעכטן אין צפון זייט פון דא והלא כבר נאמר דער דין שטייט שוין ביי אלע חטאות און די שעיר פון די נשיא איז אויך א חטאת so it's included אין that category די פסוק זאגט במקום אשר תשחט העולה תשחט החטאת פארוואס דארפסטו האבן א special פסוק ביי די נשיא פון די חטאת די חטאת פון די נשיא זאגט די גמרא הא למה יצא פארוואס האט מען אויסגעשריבן די שעיר נשיא אנדערש אלץ א separate דין פון אלע אנדערע חטאות? לקבוע לו מקום, צו זאגן אז מען מוז עס טון, די שעיר נשיא אז ס'איז מעכב אפילו בדיעבד, די מקום השחיטה בצפון, האסט נישט קיין option עס צו טון anywhere else, שאם לא שחטו בצפון, טאמער האסט נישט געשחט'ן צפון זייט, פסול גייט עס זיין פסול, סאו נישט נאר ס'איז recommended, טאמער נישט איז עס מעכב. זאגט די גמרא אתה אומר לכך יצא, דו זאגסט אז די שעיר נשיא האט מען ארויסגעשריבן צו זאגן די דין צפון, די ביי שעכטן גייט מעכב זיין. או אינו, אדער אפשר קען זיין אלא שזה די נשיא טעון צפון דארף מען האבן די שחיטה למצוה, ואין אחר טעון צפון. אז מען דארף ביי אלע אנדערע חטאות בכלל נישט האבן קיין צפון זייט. קען זיין די פסוק לאזט מיך הערן אז אלע אנדערע שעירי חטאת, לאמיר זאגן די שעיר פון יום כיפור, די שעיר פון עבודה זרה, די מוספים פון יום טוב, דארפן נישט האבן קיין צפון אפילו למצוה. אבער נישט צו זאגן אז די דין צפון איז מעכב ביי די שעיר פון די נשיא, it's exclusive recommendation דווקא ביי די שעיר נשיא, נישט אז ס'איז מעכב. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ביי די חטאת פון די יחיד ושחט את החטאת במקום העולה, לכאורה וואלט געקענט שטיין ושחט אותה במקום העולה, די ווערטער את החטאת לכאורה איז איבריג, ווילען מיר לאזן הערן די דין איז ביי אלע אנדערע חטאות, אז זה בנה אב, דאס איז א בנין אב, פון דא גיי איך ארויסלערנען לכל חטאות פאר אלע קרבן חטאת'ן, שיהיו טעונות צפון אז מען מוז עס שעכטן דווקא אויף צפון זייט, און די אנדערע שעירי חטאת זענען included, און ממילא קען איך נישט זאגן אז די שעיר נשיא קומט נישט זאגן אז די אנדערע שעירים דארף מען בכלל נישט האבן קיין צפון זייט, על כרחך איז עס נאר געקומען צו זאגן אז די דין צפון איז מעכב ביי די שעיר נשיא אזוי ווי אונז האבן געשמועסט. זאגט די גמרא okay, I'm gonna agree with you so much אז אשכחן שעיר נשיא בין למצוה בין לעכב, שאר חטאות נמי, די אנדערע חטאות אשכחן זעסטו, כ'ווייס נאכנישט וועגן מעכב אבער אשכחן למצוה that it's recommended פון די מקום אשר שחט את העולה תשחט את החטאת. לעכב מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז מעכב ביי די אנדערע חטאות? קען זיין צפון איז נישט מעכב נאר ביי די שעיר נשיא, אבער אנדערע חטאות איז נישט מעכב. דכתיב ווייל ס'שטייט צוויי מאל בכספה וכתיב בשעירה, די דין צפון שטייט אין תורה סיי ביי א חטאת וואס קומט א כספה, א שעפעלע, און סיי ביי א חטאת וואס קומט מיט א ציגעלע שעיר עזים, ס'וואלט געקענט שטיין נאר ביי שעירה און ארויסלערנען כספה פון שעירה, פארוואס האט עס געשריבן די תורה צוויי מאל? צוויי מאל איז שוין מעכב צו זיין. so אונז האבן מיר קלאר געמאכט אז די דין שחיטה בצפון לעכיבה ביי אלע חטאות, יעצט גייט די גמרא צוריק גיין מפרש זיין די ברייתא ושחט אותו. זאגט די גמרא אלא אותו למה לי, די אותו מיינט עפעס עפעס exclusive מיט אים, אותו דווקא אים, אלע חטאות זענען צפון זייט, אויב אזוי קען איך נישט דרש'נען אז די אותו דארף האבן צפון זייט און אנדערע דארפן נישט האבן קיין צפון זייט, פארוואס האט די תורה געשריבן די ווארט אותו? מיבעי ליה דאס הייסט האבן לכדתניא אזוי ווי מען האט געלערנט אין א ברייתא. אותו בצפון, ואין שעיר נחשון בצפון, דווקא די רעגולער חטאות דארפן זיין צפון זייט, אבער די שעיר חטאת וואס נחשון בן עמינדב די נשיא פון שבט יהודה האט געברענגט ווען מען האט באנייט דעם בית המקדש, די משכן, און די אנדערע חטאות וואס די אנדערע נשיאים האבן געברענגט אז דארט זענען נישט געקומען really פאר קיין רעגולער חטאות, זענען נישט געקומען פאר קיין עבירות, so מען רופט עס אן שעיר נחשון ווייל ער איז געווען די ערשטע אויף די ליסט, שבט יהודה האט מקריב געווען די ערשטע. נאר בדרך כלל א חטאת קען נישט קומען ביי א נדבה. נאר ביי די חנוכת המשכן איז געווען די איינציגסטע מאל וואס די נשיאים האבן געברענגט א אייגענע חטאת בנדבה, היות די קרבנות זענען אנדערש ווי אלע אנדערע חטאות, they were like a one time shot, א special category, אויב אזוי איז מסתבר אז מען האט עס ממעט געווען מדין צפון that it doesn't apply over there. די גמרא זאגט ווייטער פון די דרשה פארוואס וואלט געווען א הוה אמינא אן די דרשה אז די שעיר נחשון זאל יא דארפן האבן צפון, ותניא אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא שטייט דארטן ביי די שעיר נשיא וסמך ידו על ראש השעיר, דער נשיא האט זיך געדארפט מאכן סמיכה, ער האט זיך געדארפט אנלענען אויף די קאפ פון די שעיר, לכאורה איז עס איבריג ווייל איך וואלט ס'וואלט געקענט שטיין על ראשו, מען רעדט דאך וועגן די שעיר, ער זאל מאכן סמיכה על ראשו, נאר וואס דען לרבות שעיר נחשון לסמיכה, אז אפילו דער שעיר נחשון פון די נשיאים דארף אויך האבן special סמיכה אזוי ווי אלע אנדערע חטאות, דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט ניין, לרבות שעירי עבודת כוכבים לסמיכה, אז ווען די נשיא, די בית דין האט גע'פסק'נט בטעות מ'זאל דינען עבודה זרה, דארף מען ברענגען דאמאלס א שעיר לחטאת און א פר לעולה, און ס'שטייט נישט דארטן בפירוש אז ס'דארף זיין סמיכה. און ער וויל זיך דינגען מיט די שיטה פון רבי יהודה אויף א צווייטע פלאץ אז וואס ער האלט אז די שעירי עבודה זרה דארפן נישט האבן קיין סמיכה, על כל פנים לויט רבי יהודה קומט די פסוק מעביר זיין די שעיר נחשון די נשיאים דארפן יא האבן סמיכה, פארשטיי איך די אותו קומט ממעט זיין די דין שחיטה פון צפון זייט ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען הואיל ואיתרבי לסמיכה איתרבי נמי לצפון אויב זעסט אז איך לייג עס basically אריין אין די category פון רעגולער חטאות מען דארף האבן סמיכה אויב אזוי קען זיין מען דארף אויך האבן צפון זייט קא משמע לן לאזט מיך די ווארט הערן אותו ניין די שעיר נחשון די שעיר פון די נשיאים דארף נישט האבן צפון זייט. מתקיף לה רבינא האט רבינא געפרעגט א קשיא, הניחא דרבי יהודה וואס איז מרבה די שעיר נחשון פאר סמיכה, ביסטו גערעכט איך דארף האבן א warning אז מען דארף נישט האבן קיין צפון זייט, אבער לרבי שמעון וואס זאגט נישט אז די שעיר נחשון דארף האבן סמיכה, מאי איכא למימר פארוואס דארפסטו האבן א special מיעוט צו זאגן די שעיר נחשון דארף נישט האבן צפון זייט, היות סמיכה איז עס נישט נתרבה געווארן, און זעהט מען נישט אין ערגעץ איז נתרבה געווארן צו צפון זייט, וואס דארפסטו האבן די מיעוט אותו? אנליין מזליתא רבי ריידער רב טובי' לרבינא און רב יהודה מניחא דו פרעגסט מיך א קשיא לויט די חכמים, לויט רבי שמעון, לויט רבי יהודה ביסטו עפעס אזוי גוט, לכאורה לויט אים איז אויך שווער ווייל פארקערט, למאי דאיתרבי איתרבי, למאי דלא איתרבי לא איתרבי, נאר איינפאך די תורה זאגט that it applies צו די חטאת האסטו א לימוד, אבער טאמער ס'שטייט נישט, נישט, so די תורה האט מרבה געווען סמיכה, פיין, סמיכה יא. צפון זייט האט מען נישט מרבה געווען, there's no reason צו טראכטן אז צפון זייט איז applicable ביי די קרבנות. ווייל מ'האט מרבה געווען פאר סמיכה גייסטו אויך ארויסלערנען צפון? וואס עפעס? היות ס'שטייט נישט אין צפון און there's no reason, there's no מקורות מרבה צו זיין, פארוואס דארפסטו האבן א special מיעוט צו זאגן אה מ'דארף עס, מ'גייט נישט לייגן אין צפון זייט, there's no reason צו טראכטן מ'וואלט עס יא געלייגט. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אי לא מעתה קרא אז ווען די תורה וואלט נישט געשריבן א מיעוט הוה אמינא תיתי בבנין אב מ'זאל ארויס ווען נישט די מיעוט פון אותו פון די שעיר נחשון אז מ'דארף נישט האבן קיין צפון זייט וואלט איך ארויסגעלערנט פון א בנין אב וואס שטייט אויבן אין פסוק ושחט את החטאת במקום העולה אז אלע דינים גייען applicable צו די חטאת as well, אויב אזוי די דין צפון אויכעט, די דין פון ביי די שעיר נחשון זאל אויך זיין די דין אז ס'דארף זיין צפון זייט און פארדעם דארפסטו האבן א אותו צו זאגן ניין, אויב אזוי אם כן סמיכה גופא תיתי בבנין אב, אויב דו זאגסט איך לערן עס ארויס פון די רעגולער חטאת, פארוואס ביי סמיכה האסטו געדארפט האבן א special פסוק? כ'וואלט געקענט זאגן אה, ס'איז א בנין אב פון די רעגולער חטאות און דאס איז אויך א חטאת, אויב אזוי סמיכה as well, פארוואס דארף מען האבן א special לימוד? אלא נאר וואס דען מדורות לא גמרינן, מ'קען נישט ארויסלערנען די שעיר נחשון די שעיר פון די נשיאים which was a one time shot פון די רעגולער חטאות, ס'איז אנדערע הלכות, אויב אזוי כ'קען נישט ארויסלערנען די שעיר נחשון וואס איז א unique קרבן, ס'איז געווען א הוראת שעה, א one time shot פאר יענע דור פון קרבנות וואס גייען אן אויף אלע דורות, כ'קען נישט ארויסלערנען קדשי שעה פון קדשי דורות, קען איך נישט ארויסלערנען די סמיכה ביי שעיר נחשון פון א בנין אב, דארפסט האבן א special ריבוי על ראש השעיר. אויב אזוי הכא נמי לגבי די דין צפון מדורות לא גמרינן קען איך נישט ארויסלערנען פון די אנדערע רעגולער קרבנות, אויב אזוי there's no reason צו האבן א special לימוד א אותו און ס'ממעט צו זיין מ'דארף נישט האבן קיין צפון, אויב אזוי פארוואס דארפסטו האבן די מיעוט פון די ווארט אותו? זאגט מיר ר' אלא אותו למה לי לכדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די ברייתא אותו בצפון ואין שוחט בצפון, נאר די קרבן אליינס דארף זיין אין צפון זייט בשעת די שחיטה, דער שוחט אליינס קען שטיין אויף די אנדערע זייט פון די line און נישט זיין אין צפון זייט, ער קען שטיין אין דרום זייט בשעת'ן שעכטן. זאגט די גמרא שוחט מדרבי חייא נפקא, אונז האבן געהאט א צווייטע לימוד אז די שוחט דארף אויך זיין אין צפון זייט, ווי זעהן מיר די ברייתא פון רבי חייא? דתניא רבי חייא אומר שטייט ביי די עולה ושחט אותו על ירך המזבח צפונה, מה תלמוד לומר פארוואס דארף שטיין ושחט אותו, ס'זאל קענען שטיין ושחט על ירך המזבח צפונה, נאר וואס לפי שמצינו זעהן מיר ביי אנדערע פלעצער אז דער כהן שטייט עומד בצפון און מקבל בצפון, דער כהן דארף שטיין און מקבל זיין די בלוט אין צפון זייט, נישט נאר די כלי, נאר דארף physically דארטן שטיין, ואם עמד בדרום אויב דער כהן איז געשטאנען אויף די אנדערע זייט פון די line וקיבל בצפון ער שטייט אויף דרום און ער איז מקבל אויף צפון, פסול, האסטו נישט מקיים געווען די מצוה ווייל די דין איז ביי קבלת הדם דער כהן דארף שטיין אויף צפון זייט. אויב אזוי יכול וואלט איך געוואלט מיינען אף זה כן אז ביי שחיטה דארף די שוחט אויך זיין אין צפון זייט חוץ פון די בהמה אין צפון זייט זאל די שוחט דארטן שטיין, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ושחט אותו אותו בצפון די בהמה דארף זיין אין צפון זייט ואין השוחט בצפון די שוחט דארף נישט זיין אין צפון זייט זעסטו אז די דין פון די אותו וואס שטייט ביי די עולה און די זעלבע זאך ביי חטאת די דין האט מען שוין ארויסגעלערנט אז מען דארף נישט זיין דארט אין צפון זייט אויב זאלסטו שוין האבן נאך א מיעוט ביי שעיר נשיא צו זאגן אז מען דארף נישט זיין אין צפון זייט so we're back to square one די אותו וואס שטייט ביי די נשיא אויף וואס קומט עס? אלא זאגט די גמרא די אותו דארפסט האבן אותו בצפון ואין בן עוף בצפון, ווען מען מאכט מליקה ביי די תורים מבני יונה איז דאך נישט געווען קיין רעגולער שחיטה, עס איז נישט געווען קיין מעסער, מען האט גענוצט די נעגל, דעמאלס דארף מען עס נישט טון אין צפון זייט, די גמרא זאגט פארוואס דארפסטו האבן א מיעוט, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יכול איך וואלט געוואלט מיינען יהא בן עוף טעון צפון, אז ווען מען שעכט די פייגל מיט מליקה דארף עס זיכער זיין אין צפון זייט, פארוואס ווייל ודין הוא, לכאורה האב איך א גוטע קל וחומר, ומה בן צאן שלא קבע לו כהן, אונז ווייסט מען שחיטה פון א בהמה אין די בית המקדש האט געקענט זיין מיט א זר, ס'האט נישט געדארפט זיין מיט א כהן. אויב אזוי, מיט דעם אלעם, שטייט קבע לו צפון, די בהמה מוז זיין דווקא ביי צפון זייט, די שחיטה מוז זיין דווקא ביי צפון זייט. אויב אזוי, א בן עוף, דער פייגל וואס איז אזויפיל הארבער, שקבע לו כהן, נאר א כהן האט געקענט טון די מליקה, האט געקענט טון די שחיטה מיט די נעגל, איז זיכער אינו דין שיקבע לו צפון, איך זע ס'איז א higher level, איז זיכער ס'דארף זיין צפון זייט. תלמוד לומר אותו אז ניין, אותו די בהמה דארף זיין אין צפון זייט, די בן עוף דארף נישט זיין אין צפון זייט. פרעגט די גמרא מה לבן עוף שכן קבע לו כלי, די שחיטה ביי מה לבן צאן שכן קבע לו כלי, די שעכטן א בהמה מוז זיין מיט א מעסער, מ'לערנט עס ארויס גראדע די וואך אין די פרשה, שטייט ויקח את המאכלת, אברהם אבינו האט גענומען ביי די עקידה האט ער גענומען די מעסער, זעהן מיר און ס'איז געווען א קרבן עולה, so א קרבן עולה מוז זיין מיט א כלי מיט א סכין, און אויב אזוי די קבלת דם דארף אויך זיין מיט א כלי שרת. ווער זאגט אבער ביי בן עוף וואס די מליקה איז נישט בכלי נאר מ'נוצט די נעגל און די בלוט איז מען אויך נישט מקבל מיט א כלי נאר מ'שפריצט עס מ'קוועטשט עס אויס אויף די וואנט פון די מזבח קען זיין די תורה האט נישט געזאגט אז מ'דארף האבן צפון דווקא ביי צאן וואס דארף האבן א כלי נישט ביי א פייגל וואס מ'שעכט מיט די נעגל קומט אויס איך האב נישט קיין מקור אז מ'דארף האבן צפון ביי מליקת העוף so דארף איך נישט האבן די מיעוט אותו צו זאגן ניין אז מ'דארף נישט האבן צפון זייט so we're back to square one וואס טוסטו מיט די אותו וואס שטייט דא ביי די אין פסוק אלא נאר וואס דען אותו בצפון ואין פסח בצפון, רעגולער קרבנות, קרבן חטאת דארף מען טאקע טון אין צפון זייט, אבער א קרבן פסח דארף נישט זיין אין צפון זייט, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר בן יעקב אומר יכול יהא פסח טעון צפון, קען זיין ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז די קרבן פסח זאל אויך זיין דווקא אין צפון זייט, און ודין איך קען מאכן אזא קל וחומר. ומה עולה שכן לא קבע לו זמן לשחיטתו, מ'קען ברענגען א קרבן עולה any time אין די day, ס'איז נישטא קיין special designated עולה days, מ'קען עס ברענגען any day of the week, חוץ פון שבת אפשר, אויב אזוי קבע לו צפון מיט דעם אלעם דארף עס זיין דווקא צפון זייט. פסח שקבע לו זמן לשחיטתו, פסח דארף זיין דווקא י ד ניסן, ס'דארף זיין בין הערבים, קען זיין ס'איז אין different categories, ס'איז הארבער, אינו דין שיקבע לו צפון, איז דען נישט די דין ס'זאל זיין דווקא אין צפון זייט? אויף דעם תלמוד לומר א special פסוק אותו אז דאס מוז נישט זיין אין צפון, אויסער די רעגולער קרבנות דארפן זיין צפון זייט, אבער די קרבן פסח דארף נישט זיין צפון זייט. so מ'רעדט וועגן קרבן פסח, סאטמארער רב זכרונו לברכה איז געפארן אויפן שיף קיין ארץ ישראל, ער איז נישט געפארן מיט קיין plane קיינמאל קיין ארץ ישראל, ער איז אלעמאל געגאנגען מיט א שיף, און מ'האט פארברענגט אזוי אויפן deck האט מען פארברענגט שפעט ביינאכט, out of the blue, נישט אין line פון די שמועס, האט זיך דער סאטמאר רב זכרונו לברכה אנגערופן, אז לכאורה איז עס א פלא, וויאזוי זענען אריינגעגאנגען גאנץ כלל ישראל אין די עזרה בשעת'ן מקריב זיין די קרבן פסח, שטעל דיך פאר ווען מ'וואלט געדארפט טון אין צפון זייט, וואלט געווען סתם הריגות, וואלט געווען סאך מער pushing, אבער די גאנץ כלל ישראל איז געווען דארט טאקע אין דריי shifts, אבער גאנץ כלל ישראל אינעווייניג. ס'איז אזא חידוש, ס'איז געווען א קליינע פלאץ, האט אריינגענומען אזויפיל אידן, האט איינער זיך אנגערופן, מהיכא תיתי, ווער זאגט אז ס'איז טאקע געווען גאנץ כלל ישראל? לאמיר טראכטן פאר א second, א קרבן פסח, א בהמה'לע, איז געווען גוט פאר 10 מענטשן לכל הפחות. so, ס'דארף נאר זיין איין מענטש האט געדארפט רעפרעזענטירן די חבורה אין בית המקדש, ווער זאגט ס'איז געווען אלע 10 מענטשן? ווער זאגט, ווער זאגט, ווער ס'איז אזוי נספאל, גאנץ כלל ישראל איז דארט, ווער זאגט גאנץ כלל ישראל איז דארט געווען? האט סאטמאר רב געענטפערט, איז דען שייך במציאות, לאמיר זיך אריינלייגן די מצב, מ'איז געווען אין ירושלים ערב פסח, ס'טוט זיך אזא hustle און bustle מיט די גרויסע עבודה, די גרויסע שמחה פון קרבן פסח, מיינסטו אז איינער וואלט זיך צוריקגעהאלטן נישט געגאנגען? זיכער איז יעדער איינער געגאנגען, און ממילא איז צוריק א גרויסע חידוש that it fit it in. ס'איז געווען זייער obvious that it was out of place, וואס האט ער דא געוואלט פונקט רעדן וועגן קרבן פסח? ביז איינער האט באמערקט, האט געגעבן א קוק אויפן זייגער, האט געזען ס'איז געווען exactly חצות. ס'איז געווען א וועג וויאזוי בחכמה די סאטמאר רב האט אריינגעלייגט די קלאגן אויפן בית המקדש מיט געגועים יוצא זיין תיקון חצות, at least בפרהסיא אויף אזא באהאלטן אופן, דאס איז אים געווען וויכטיג אויפן שיף. זאגט די גמרא מה לעולה שכן כליל, קען זיין ס'דא א חומרא special, די קרבן עולה ווייסט מען איז די גאנצע זאך געגאנגען אויפן מזבח, פארדעם דארף זיין צפון זייט, אבער פסח וואס נאר א חלק האט מען מקטיר געווען, רוב פון די פלייש האט מען דאך געגעסן, קען זיין די תורה האט נישט געזאגט אז ס'דארף זיין אויף צפון זייט דווקא ביי די הארבע עולה, נישט ביי די פסח הקל. זאגט די גמרא כ'וועל ארויס מאי חטאת, די חטאת איך וועל מאכן די זעלבע קל וחומר, חטאת איז נישט כליל, און מה די חטאת וואס איז נישטא קיין זמן קביע, מיט די בעלים מוז עס זיין דווקא אויף צפון זייט, פסח וואס האט יא א זמן קביע איז דאך זיכער ס'דארף זיין אויף צפון זייט, וועל איך זאגן ניין, מה לחטאת האט אזא כח שכן מכפרת על חייבי כריתות אויף הארבע עבירות וואס במזיד וואלט געווען כרת, אויב אזוי פאר דעם דארף זיין צפון זייט, מה שאין כן קרבן פסח וואס איז נישט מכפר אויף כריתות, ווער זאגט ס'דארף האבן צפון זייט, זאגט די גמרא מאי אשם, מ'קען עס נאך אלץ ארויסלערנען פון א קל וחומר פון אשם. ס'איז נישט מכפר אויף חייבי כריתות, און מיט דעם אלעם איז א אשם האט נישט קיין זמן קביע, ס'דארף האבן צפון, איז זיכער פסח וואס האט יא א זמן קביע דארף זיכער זיין צפון. זאגט די גמרא ניין, מה לאשם שכן קדשי קדשים, ס'איז א different category, פסח איז קדשים קלים האט מען געקענט עסן אין גאנץ ירושלים, די אשם האט איז געווען קדשי קדשים האט עס נאר געקענט עסן אין די עזרה. זאגט די גמרא actually מכולן נמי פון די אלע וואס מ'האט דא אויסגערעכנט די עולה, חטאת און אשם, די צד השווה שבהן, איז זענען אלע הארבע שכן קדשי קדשים, אויב אזוי פאר דעם דארף זיין צפון, מה שאין כן פסח וואס איז קדשים קלים דארף נישט זיין קיין צפון. קומט אויס די קל וחומר איז אפגעפרעגט געווארן, so איך דארף נישט האבן קיין מיעוט פאר פסח אז ס'זאל נישט זיין אין צפון זייט, so back to square one, פארוואס דארפסטו האבן די אותו, וואס גייסטו טון דערמיט? זאגט די גמרא לעולם נעם עס אריין וועל איך דיר זאגן כדאמרן מעיקרא אזוי ווי מ'זאגט אנהייב אין די ברייתא, אותו בצפון ואין שוחט בצפון, די בהמה דארף זיין אין צפון זייט, דער שוחט דארף נישט זיין אין צפון זייט בשעת'ן שעכטן, איז די קשיא לך, דו האסט געפרעגט א קשיא מיט די רבי חייא נפקא לן איך לערן שוין ארויס פון די בית מדרש פון רבי חייא די אותו וואס שטייט ביי עולה, לאו למעוטי שוחט בצפון, באמת דארפסט נישט האבן די עיקר מיעוט ממעט זיין אז די שוחט דארף נישט זיין אין צפון זייט, ווייל די דעם קענסטו טאקע ארויס לערנען פון די דרשה וואס רבי חייא האט געברענגט. אלא נאר וואס דען דאס מיעוט וואס שטייט ביי די שעיר נשיא דארפסטו האבן אז אין שוחט בצפון, די שוחט טאקע מוז נישט זיין אין צפון זייט, אבל מקבל דער וואס איז מקבל די בלוט פון נאכן שעכטן, ער מוז יא זיין בצפון. אין other words, די עיקר דרשה איז געווען די אותו בצפון ואין שוחט בצפון, דארפסט נישט האבן פאר די basic הלכה, נאר צו לערנען אז דווקא די שוחט דארף נישט זיין אין צפון זייט, אבער די מקבל הדם דארף יא זיין אין צפון זייט. פרעגט די גמרא מקבל מלקח לוקח נפקא, מ'האט געדרשנט די ווארט like a play on words אז ולקח איז צוויי ווערטער צוזאמגעלייגט, לוקח אז די כהן זאל נעמען די בלוט, די כהן זאל זיך אליינס נעמען צו די פלאץ פון די בלוט, און היות כ'האב שוין גענוצט די דרשה וואס דארפסט האבן די ווארט אותו, די לקח, לוקח, לא משמע ליה, ער האט נישט געהאלטן דאס איז א proper לימוד, ער האט נישט געהאלטן דאס איז א מקובל'דיגע לימוד און ממילא האט ער נישט געהאט די דרש, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.